Встреча с популярными ведущими, полезные беседы с приглашенными гостями, премьеры новых проектов, музыкальные и юмористические сюрпризы. Все это зритель увидит 21 февраля, присоединившись к марафону «Ana tili, Vatan tili», посвященному Международному дню родного языка. Biz Halqara ana tili kününi daima ayrıca keçirmege, oña ziyadece diqqat celp etmege tırışaydıq ve bu yıl da aynı öyle olacaq. Biz tırıştıq çeşit saalarda çalışqan insanlarnı, ziyadece gençlerimizni, yaşlarımıznı celp etmege ve onıñ içün, eminim, seyircilerimizge ğayet meraqlı olur ve, elbette, teklif etemiz, rica etemiz er kesge qoşulmağa bu yayınğa. Марафон, который продлится 5 часов, начнется в 10 утра 21 февраля в прямом эфире крымско-татарского YouTube-канала QTV и на странице Crimean Tatars Club в социальной сети Facebook. А в 12.00 вы сможете проверить свои знания родного языка, присоединившись к онлайн-диктанту. Его организатор – общественная инициатива «Нефес» обещает призы за лучшие работы. Halqara ana tili kününe bağışlanğan qırımtatar tilinde üçünci onlayn imlânı qısmet olsa keçirecemiz. Esas maqsadımız, ayrı insannıñ bilgilerini teşkirmek degil de, qırımtatar tilini saqlanuv etrafında birleştirmektir. Keliñiz, onlayn imlâmıznı beraber yazayıq! Международный день родного языка, основанный ЮНЕСКО, отмечается с 2000 года. Главная его цель – сохранение языков мира, а вместе с ними и культурного разнообразия планеты. Крымско-татарский язык – величайшее богатство, оставленное нам в наследство. Он – наша гордость. Главный символ единства нации. Проведите День международного родного языка вместе со своим народом.